Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PMEGP laga loan karne application tu apply kurise. Hoile bi etu status tu accept hoise na reject hoise. Etu tu kineka status tu check kuribo aru kineka process jabo, eneka kunba beneficiary khan para hota baji kuri thaka karne etu apni khan ke PMEGP loan laga status tu kina check kuribo, etu la opor te ami short para etu video banai na ase, ekelog sabo ahibi. Yate toh hoile toh Google te first jabo, jaine yate PMEGP loan status koina type kuribo. Ena type kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te PMEGP etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka official home page, official website bi kobo, eneka open hobo. Ena open hoise koile yate toh hoile apuni laga user ID password para login kuribo karne eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile apuni ketia etu application apuni registration file kura time te apuni ke login ID aru password pai thakibo. Etu toh hoile login ID aru password toh yate fill kuri nai login kurila ase etu status sabo karne. Etu karne yate apuni user ID fill kuribo, etu numerical thakibo, aru yate password apuni set kura etu password toh fill kuribo, ena kurina login button ke click kuribo. Ena kurise koile next page toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile username koina apuni laga naam thakibo, individual under bracket te ase, aru yate toh hoile welcome PMEGP portal koina yate ID aru name aru type toh individual koina eneka interface dikhai dibo. Aru etu toh status kina check kuribo koile toh option yate bishi ase, hoile bi current status ke click kuribo. Current status ke click kurise koile open loading tu eneka dikhai dibo, aru etu khotom hoa piche te PDF file te open hobo. Next te yate toh hoile PDF file te apuni laga loan status tu eneka dikhai dibo. Yate toh hoile first te toh hoile amakhan yate dikhibo pari ase current status koi kena submitted to agency eneka dikhibo pari ase. Aru next te ki laga status ase sabo. Next te toh hoile current status forwarded to financing branch koina eneka amakhan dikhibo pari ase. Aru next te ki laga status ase sabo. Aru next te toh hoile eneka status amakhan dikhibo pari ase. Tate toh hoile current status loan sanction koina amakhan eneka status toh tinta kisam te amakhan dikhibo pari ase. Etu karne first submitted to agency, aru second wala toh hoile forwarded to financing branch, aru third wala toh hoile loan sanction koina eneka tinta type te amakhan status toh ena dikhibo pari ase. Etu karne kunba toh hoile reject hoise na aro accept hoise, etu loan toh PMEGP loan laga status toh janibo napare. Etu karne online te kineka status toh check kuribo aru kina janibo, ena hota baji kuri thaka karne apni khan ke etu short para banai di ase. Kineka status toh ase amakhan etia dikhi loise, aro apni khan etu hisab te process te jai kena apni khan nichor laga status toh, loan laga status toh ena check kuribo pari koina short para etu banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aji karne imane, for more update sai thakibi Tana Katik.